Bubagra ki! Tipra Motha ki! YTF ki! TWF ki! Bubagra long live! Bubagra long live! Tini chini 10 nong Majlishpur Bidhan Sabha amchaini siklarok tai joto chwng je Tipra Mothano hamjaknairok bike rally ni bisingtwi chwng kok pirmung panda phainai bwskang 12 tarik chini Agartala o kotor lukuthum panda wngwi tongo, aboni bagwi chwng nokha nai tongo tabuk. Ang koina muchungo tini o joto chini Tipra dophani borok haya khe chini Greater Tipraland no hamjaknai joto lukurok 12 tarik o jotono kha kuar khe thansa khe phainani bagwi a panda o nwng jotono no koyo. আমি এই রাজ্যের আপামর জনগণের কাছে একটি আবেদন রাখতে চাই, যারা এই রাজ্যের মধ্যে এই স্বৈরাচারী বিজেপি সরকারের আমাদের রাজ্যের জনগণের প্রতি অন্যায়, অবিচার এবং বঞ্চনার প্রতিবাদে আপনারা 12 তারিখ আস্তবাল ময়দানে আসুন। আপনারা এসে বুবাগ্রার নেতৃত্বে এই রাজ্যের মানুষের উন্নতিকল্পে সামনের 2023 নির্বাচনে পরিবর্তনের জন্য বুবাগ্রার এই সভার মধ্যে আসার জন্য অনুরোধ রাখছি। Tini chini Bubagra, hai khe chini Maharaj Pradyot Kishore ni je Tipra Motha Central Committee bai dagijak 12 tarik Astobol thwngnoklao kaisa kotor Tipra Mothani lukuthum panda wngnai. Oboni bagwi tini kwbangma thai sara Tripura je ADC area amchaini joto borok rok tabuk bo hai khe bike rally hai khe long march hai khe jaga jaga chini awareness khlai program continue khlai tongmani bisingtwi tini chwng oro mankha Khumulwng amchaini chini je Khoirpur hai khe Old Agartala je area ni bisingtwi oro borok luaji kha tini bike rally wngnai. O bike rally oro ni simi chengjakha tabuk je chwng je thik bachai tongmani obo hwnkhe Dosram kami, Dosram kami ni simi Khumulwng, Khumulwng ni simi Samananda, hai khe Katung, Boduman Thakur, Dupsora, hai khe Ram Babu. Obo hai joto village o borok tini 12 tarik Astobol thwngnoklao kotor lukuthum pandani bagwi borok awareness khlai tongo. Boni bagwi tini ni awareness ni bisingtwi chwng prottekta nogo je chini Maharaj ni last fight abono rwksawi chwng jaga jaga omo hai khe nogo khoroksa khoroknwi je tongmani ongkhornani kobogwino chwng obo hai khe tini bike rally khlai tongo. Boni bagwi tini ni je o bike rally khub shantipurno, kunu kisu oro kebo kaham khlainai chini peacefully bike rally wngnai. Hambai. Bike rok tini bwswk rok wngkha na abo tini? Oro chwng tini obo to yang Khoirpur area to chini obo charta bisi se, charta bisi o borok target naharjak. Tini oro gari tongnai plus bike hwnkhe 200 hai bike tini o jaga o gathering ni rally khlai thangkha.